Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg nej txhua leej txhia tus. Zoo siab hnub no kuv kuj muaj caij muaj nyoog rov qab npaj npaj txheeb txheeb tau ib zaj me ntawm no yuav coj los mus tham tso rau saum huab saum cua no rau nej txhua leej txhia tus tau mloog thiab tsim kev lom zem mus li nyuj pliag saum ntej no. Xws li zaj no kuj yog zaj dab neeg xeem Xais uas peb Hmoob ib txwm paub hais tias peb Hmoob muaj ib zaj dab neeg xeem Xais los yog peb Hmoob keeb kwm tus neeg cawm seej yav ntuj qub qab puag thaum ub ntawd. Tsis hais tej niam tej txiv tej pog tej yawg los yog hais tias cov me tub me nyuam yau yau puag tom qab no, cov txawj hais lus xwb ces lawv yeej paub hais tias xeem Xais yog peb Hmoob ib tug neeg cawm seej. Es yog li ntawd, hnub no kuv zoo siab muab zaj dab neeg ntawm no coj los tham tso rau saum huab saum cua no. Ib txwm Nplog hais tias zaj dab neeg xeem Xais ntawm no kuj yog Nplog zaj, ho ib txwm peb Hmoob hais tias yog peb Hmoob zaj no na. Es cia kuv muab tham kom meej tseeb hais tias saib yuav yog Hmoob zaj los yog Nplog zaj. Thiab tsis tas li ntawd yeej pom nej muab ua movie thiab piav piav tso rau saum huab saum cua no lawm. Tiam sis raws li qhov kuv hnov ces nej tsuas yog piav Nplog zaj xwb, nws tsis muaj peb Hmoob kab li kev cai nyob rau hauv na. Es yog li ntawd hnub no kuv zoo siab muab zaj dab neeg xeem Xais ntawm no coj los tham. Es txawm hais tias kuv tham tau loj tau yau tau siab tau qis li cas los kuj thov zam txim thiab nawb mog ib tsoom phooj ywg. Es yog li ntawd, txuas ntxiv no kom tsis pub nkim lub sij hawm, thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg nrog rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg, nej txhua leej txhia tus los mus nrog kuv koom mloog zaj me ntawm no, seb kuv yuav muab tham thaum pib mus txog thaum xaus ho zoo li cas nawb. Xws li zaj dab neeg xeem Xais ntawm no kuj ntev ntev tag zog thiab kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav muab tham ua pes tsawg ntu, tiam sis kuv mam li maj mam tham ua ntu zus tuaj mus seb kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas thiab ho tau ntev los yog tau luv li cas na. Es cia kuv muab tham pib li nram qab no. Nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub ntawd, nyob rau peb sab Sov Tshoj teb no, ib txwm peb yeej muaj ib tug vaj Hmoob uas yog xeem Xais na. Tiam sis ua ntej ntawd muaj ib niam txiv, ib niam txiv no ces yog ib niam txiv Nplog na. Nkawd twb sib yuav los tau xya lub xyoo lawm, nkawd yeej tsis muaj me tub me nyuam li. Tsis hais nkawd yuav mus ntsib hauj sam los yog hais tias nrhiav neeb nrhiav yaig, nrhiav tshuaj li cas los nkawd yeej tsis muaj me tub me nyuam li. Txawm nyob los muaj rau ib hnub, nkawd txawm mus teb los ces zoo li kuj sab sab tas zog, nkawd kuj ua hmo noj tsuag tsuag tag. Ua li cas zoo li nkawd nyuam qhuav qhau cev pw kiag xwb txawm siv kaj ntug lawm. Ces nkawd kuj yog hais tias mus ua teb ib hnub rov qab los thiab. Thaum los mus txog kiag rau puag tom ntug zos, ua li cas txawm pom xya lub hnub qub ci ci tag zog poob kiag puag saum ntuj los mus rau nkawd lub tsev. Thaum no ces zoo li leej txiv yeej tsis pom, ho nyob li ntawm leej niam ces nws yeej pom na. Nws yeej qw qw tag zog hais tias kom pab, thiab kom tus txiv mus pab no los tus txiv yeej hais tias nyob qhov twg yeej tsis pom. Leej niam thiaj li hais tias, xya lub hnub qub ci ci tod na, twb poob kiag los mus rau ntawm lub tsev, wb lub tsev zuav tag lawm. Nyob rau thaum no leej niam qw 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 tag zog, quaj los quaj qw los qw, cia li tsim dheev hauv nruab dab ntub los mus. Thaum no leej txiv thiaj li tsim los thiab leej txiv thiaj tias, koj niam yog ua li cas, ua li cas es koj ho qw tag npaum li ko es koj tawm ib ce hws? Thaum no ua cas nyuam qhuav yog tsaus ntuj ib pliag xwb, neeg nyuam qhuav pw ntsiag tag zog xwb. Thaum no leej niam thiaj li muab nws zaj npau suav coj los mus tham qhia rau leej txiv. Thaum no leej txiv thiaj li hais tias, nyaj yuav tsis muaj dab tsi os koj niam. Luag hais tias pom ua hnub qub poob ces yus yuav tau me tub me nyuam puag xwb, es txhob poob siab txhob ntshai dab tsi na. Ces tau tsis ntev tom qab kiag xwb twb tau li ntawm peb lub hlis tom qab xwb cas zoo li leej niam xeeb xeeb siab tas zog. Mov los tsis xav noj, dej los yeej tsis xav haus. Nyob rau thaum no leej niam thiaj hais rau tus txiv hais tias, cas zoo li ib ntus no es kuv mov los tsis xav noj, dej los tsis xav haus lawm, es yog ua li cas? Thaum no leej txiv thiaj li hais tias, koj niam, tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab es ua siab loj, kuv mam li mus nrhiav tshuaj los mus rau koj seb koj ho puas yuav qab los noj mov. Vim tias nyob rau lub sij hawm ntawd leej niam mas nws yuag yuag tag zog lawm. Txij thaum ntawd los mus ces zoo li leej niam lub zog nws tsis tshua loj pes tsawg. Ces txwm nkaus tsib lub hlis xwb cas zoo li plab me nyuam ntawd loj loj tag zog. Thaum no nkawd mam li paub hais tias leej niam muaj me nyuam lawm. Ces ua rau nkawd zoo zoo siab tag zog na, zoo zoo siab tag zog hais tias tej zaum nkawd yuav muaj me nyuam nrog luag lawm thiab. Txij thaum ntawd los mus ces ua cas plab me nyuam loj zog qub tuaj mus li lawm, ib hlis ces loj zuj zus tuaj mus, txwm nkaus rau cuaj lub hlis. Twb los rau lub hli thib 10, twb yuav dhau hli tiag tiag lawm, leej niam nws mam li los mus so. Thaum los mus so lawm ua cas ho tau xya leej ntxhais dawb dawb mos mos ntxim ntxim hlub tag zog. Thaum no ces nkawd kuj tsis tis npe rau cov me nyuam no li na, ces muab hu ua Ntxawm hlob, Ntxawm nrab, Ntxawm yau, Ntxhais Ntxawm no xwb na. Nyob li ntawm xya leej ntxhais ntawm no tiag tiag lawm tej zaum nws yeej muaj npe, tiam sis lawv zwm tsis tau rau phau ntawv lawm. Lawv nco tsis tau hais tias xya leej ntxhais no lub npe hu li cas, ces lawv cia li muab hu ua Ntxhais hlob, Ntxhais Ntxawm, Ntxhais nrab li no mus lawm xwb na. Nyob rau lub sij hawm no nkawd thiaj li los tau xya leej ntxhais dawb dawb mos mos zoo zoo nkauj tag zog no. Thaum no thaum me ces zoo li nkawd kuj ua zaub ua mov, khwv nyiaj khwv txiaj txaus rau xya leej ntxhais no siv thiab. Ces thaum no xya leej ntxhais ntawm no nws kuj loj tuaj muaj li ntawm 15 xyoo lawm thiab. Tiam sis nyob li ntawm xya leej ntxhais ntawm no ces kuj yog ntxhais huab tais thiab xwb. Ces nyob rau thaum no lawv nkees nkees ua liaj ua teb tag zog, yeej cia leej niam leej txiv lawv mus ua liaj ua teb ua mov rau xya leej ntxhais noj xwb. Ib tag kis twg mas nws yuav tsum noj kom tag peb tsu mov, ib hnub twg nws yuav tsum noj kom tag cuaj tsu mov diam. Nyob rau thaum no ces leej niam leej txiv nkawd los kuj yog hais tias siab tsis ntev rau nkawd xya leej ntxhais no lawm thiab. Ces leej txiv thiaj li hais rau leej niam hais tias, Ub, koj niam, yog tias koj xav li kuv xav thiab no ces wb muab me ntxhais hlob thiab nrog rau rau leej es muab xa coj mus nrauj zoo es tseg wb me ntxhais ntxawm xwb. Thaum no leej niam thiaj li hais rau leej txiv hais tias, Koj txiv, yog hais tias yuav coj mus nrauj zoo ces yuav tsum coj xya leej tag nrho nawb. Yog hais tias tsis nrauj zoo ces tsis nrauj zoo xwb, yog nrauj lawm ces nrauj tag nrho, es tsis pub kom ib tug nyob kom lawv tu siab rau wb nawb. Nyob rau thaum no ces leej txiv thiab leej niam nkawd sib sib tham li no tag zog, ces nkawd thiaj li xav hais tias yuav coj xya leej ntxhais ntawm no coj mus nrauj zoo, kom deb li deb tau, txawm nyob los muaj rau ib hnub. Thaum no leej txiv thiaj li hais rau xya leej ntxhais hais tias, Kuv xya tus leej ntxhais, hais li no rau nej nawb, nyob rau hnub no kuv yuav coj nej mus saib nej niam tais thiab yawm txiv lawv. Es nyob rau hnub no nej npaj nej tus kheej nawb mog. Nyob rau thaum no ces lawv kuj npaj lawv tus kheej hais tias lawv yuav mus saib niam tais thiab lawv yawm txiv lawm xwb, vim lawv yeej tsis paub hais tias hauv paus hauv ntsis yog li cas kiag li. Nyob rau thaum no lawv thiaj li npaj lawv tus kheej txaus txaus, ces leej txiv los kuj ntim xya pob mov rau xya leej ntxhais. Nyob li ntawm tus ntxhais nkauj ntxawm ces zoo li nkawd kuj hlub hlub tas zog, nkawd kuj ntim ib pob mov. Ho nyob li ntawm xya leej ntxhais ces, nyob li ntawm rau leej ntxhais tus thib ib mus txog tus thib rau ces nkawd kuj ntim ib leeg ib pob tshauv thiab xwb na. Nyob rau thaum no lawv thiaj li mus mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj lub hnub twb qaij lawm. Nyob rau txheej thaum ntawd tsis zoo ib yam niam no es yuav muaj moo coj na. Nyob rau thaum ntawd ces tsuas yog hais tias yus saib lub hnub xwb ces thaj tsam li ntawm 2 moos yuav txog 3 moos ntawd lawm. Thaum no leej txiv thiaj li hais tias, kuv xya leej ntxhais, peb tuaj txog ntawm lub roob no lawm, ntuj qhuav teb nkig, tsuas yog hais tias hnov dej nrov nrov nyob rau puag hauv kwj ha xwb. Es cia kuv nyob qhov no tos es nej mus nqa dej puag hauv na. Yog hais tias kuv ib leeg mus ces kuv nqa tsis txaus nej haus. Yog hais tias nej ib tug twg mus xwb nej ho yuav tsis tau luag ces nej yuav tsum mus tag nrho es cia kuv nyob qhov no tos na. Nyob rau thaum no leej txiv thiaj li hais li ntawd ces xya leej ntxhais ua tsis tau li cas, xya leej ntxhais thiaj li kwv ib leeg ib rag, ib lub raj xyoob ces yuav mus kwv dej na. Nyob rau thaum no xya leej ntxhais mus lawm ces leej txiv nws twb tab meeg los mus lawm lauj. Nws twb khiav kiag los mus tsev lawm ntag, nws yeej tsis quav ntsej xya leej ntxhais no. Thaum no xya leej ntxhais no nws thiaj li nqa dej los mus txog ces ua cas tsis pom leej txiv lawm, tsuas yog hais tias pom xya pob mov khuam nyob rau ntawm ib tsob ntoo xwb ces lawv thiaj li los mus hais tias, ab, tej zaum ntshe txiv tos tos peb es tsis pom peb los ces txiv mus ua ntej los yog tias txiv rov qab mus tsev lawm. Vim hais tias thaum lawv mus ces lub hnub tsuas yog hais tias qaij xwb na. Ho thaum lawv los ces lub hnub twb nyob puag tim npoo ntuj lawm, lawv thiaj li muab lawv cov mov coj los nthuav tsuag tsuag. Ua li cas pob thib ib mus txog rau pob thib rau, es yog ib leeg ib pob tshauv tag nrho xwb. Thaum no lawv thiaj li hais tias, nkauj ntxawm, cia muab koj pob coj los mus nthuav seb nws ho yuav yog mov los yog tshauv thiab. Yog hais tias yog tshauv ces peb tuag zaum no ntag na. Nyob rau thaum no, tus ntxhais nkauj ntxawm nws thiaj li muab kiag nws pob coj los mus nthuav, ua cas yog ib pob me mov qhuav thiab tsis tas li ntawd los nws tseem yog cov mov txua thiab. Lawv thiaj li muab sib faib ib leeg noj ib qho. Thaum no los lub ntuj kuj tsaus kiag lawm thiab tsis pom qab ua li cas li. Ces xya leej ntxhais ntawm no thiaj li mus nyob rau ntawm ib tsob vaj khaum, lawv thiaj li los mus khooj ntawm no tau ib hmos. Kaj ntug lawv thiaj li hais tias, tej zaum ntshe peb txiv mus saib peb niam tais thiab peb yawm lawv lawm xwb, es peb tsis pom qab tsis pom kev ces cia peb rov qab mus lauj, rov qab mus tsev lawm xwb. Nyob rau thaum no, xya leej ntxhais ntawm no nws thiaj rov qab los mus tsev, ib hnub tsaus ntuj ntais mam li los mus txog tsev kiag. Thaum no los mus txog tsev lawm, xya leej ntxhais no yeej tsis paub hais tias leej txiv yuav coj los mus nrauj zoo kiag li nawb. Xya leej ntxhais ntawm no thiaj li hais tias, ua cas txiv koj los lawm es koj tsis tos peb? Peb pw ib hmos no mas koj puas paub hais tias muaj yoov thiab nov nov peb tas zog. Thaum no leej txiv thiaj hais tias, kuv xya leej ntxhais, kuv tos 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 tsis pom nej los, kuv yuav tuaj nrhiav nej los ib pliag tsam nej ho los, kuv tsis tuaj nrhiav nej los lub ntuj twb tsaus lawm tiag thiab. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias cia kuv los es hnub no kuv mam li tuaj nrhiav nej. Tiam sis zoo kawg lawm qhov uas nej los, nej los lawm ces kav tsij npaj tag kis nawb, es peb mam li mus saib yawm lawv. Nyob rau thaum no ces lawv thiaj li rov qab npaj lawv tus kheej nyob rau hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws. Lawv thiaj li npaj lawv tus kheej zoj zeeg lawv yuav rov qab mus. Leej txiv los rov qab ntim mov li qub dua thiab ntag. Tiam sis thaum no leej niam hais tias, koj txiv, li cas los yog hais tias wb yuav muab wb xya leej ntxhais ntawm no coj mus nrauj zoo xwb ces cia tsis txhob ntim mov rau ntxhais nkauj ntxawm lawm na. Txawm wb hlub hlub ntxhais nkauj ntxawm los wb tsis txhob ntim ntxhuv, wb tsis txhob ntim mov rau ntxhais nkauj ntxawm lawm es ntim tshauv rau xwb na. Vim hais tias nag hmo ntawd koj twb ntim ib pob mov mus rau ntxhais nkauj ntxawm, ces lawv thiaj li laib pob mov ntawd noj, lawv thiaj li los mus txog tsev lawm. Yog hais tias tsis tim koj ntim pob mov ntawd ces tej zaum ntshe lawv twb los tsis txog tsev. Nyob rau thaum no leej txiv thiab leej niam nkawd thiaj sib tham li ntawd ces thiaj li ntim tau xya pob tshauv lawm xwb na. Nyob rau thaum no ua cas leej txiv ho tsis coj mus txoj kev qub lawm. Thaum no xya leej ntxhais no thiaj li nug hais tias, kuv txiv, ua li cas ho tsis mus txoj qub lawm es hnub no peb ho tuaj txoj tshiab? Thaum no leej txiv thiaj li hais rau xya leej ntxhais no hais tias, Cov me ntxhais, kuv hais rau nej nawb, txoj peb mus ntawd ces zoo li deb zog lawm. Es cia peb mus txoj no, txoj no yog txoj kev lav tiam sis yuav tau nce zeb nce tsua na. Es tsis paub hais tias xyov nej mus puas yuav tau, tiam sis ib txwm puag thaum uas koj niam wb tseem tsis tau sib yuav thiab wb sib yuav ntawd lawm los wb yeej tuaj mus saib nej niam tais thiab nej yawm lawv ces wb yeej tuaj txoj kev lav no xwb, tiam sis mas kuv ntshai ntshai tsam ces nej tuaj tsis tau es nyob rau nag hmo ntawd kuv thiaj li tsis coj nej nce zeb nce tsua xwb, tiam sis hnub no ces peb mus ib hnub xwb txog lawm na. Nyob rau thaum no lawv thiaj li mus mus ib hnub, twb tas li lub caij qub kiag li lawm ntag, lub hnub twb qaij nroos lawm. Leej txiv thiaj li rov qab hais li qub hais tias, kuv xya leej ntxhais, nej rov qab mus nqa dej los rau kuv haus na, vim hais tias peb yuav noj mov lawm. Yog hais tias peb tsis muaj dej haus, peb mov los tsuas yog mov txuas xwb, ces ntshe peb yuav tuag dej na. Nyob rau tag kis no kuv twb ntim dej tuaj thiab, tiam sis nej muab haus haus ces twb tag lawm ne. Nej yuav tsum tau mus nqa los es peb thiaj li tau noj mov, tau ntxuag mov na. Nyob rau thaum no xya leej ntxhais ua tsis tau tes li cas, xya leej ntxhais ntawm no nws thiaj li txiav txim siab rov qab mus kwv dej nyob rau puag hauv kwj ha. Nyob rau thaum no ces leej txiv thiaj li khiav rov qab los mus lawm. Xya leej ntxhais ntawm no nws thiaj li kwv tau ib leeg ib rag dej rov qab los mus txog, ces ua li cas tsuas yog hais tias pom xya pob mov khuam li qub lawm xwb. Thaum no lawv thiaj li hais tias, ub, tej zaum ntshe peb txiv khiav rov qab mus tsev lawm, es cia peb muab peb cov mov nthuav noj tso peb mam li mus, peb mam lawv peb txiv qab na. Nyob rau thaum no xya leej ntxhais no nws thiaj li muab kiag lawv xya pob mov coj los mus nthuav. Ua li cas nthuav pob twg los yeej yog tshauv. Ntxhais hais tias ntxhais nkauj ntxawm pob zaum no yuav rov qab yog mov, ua li cas rov qab yog tshauv dua xwb. Thaum no xya leej ntxhais no thiaj li sib tham hais tias, hais li no rau nej rau leej niam hluas nawb, tej zaum ntshe peb niam yeej tsis yuav peb lawm, thiab peb txiv yeej tsis yuav peb lawm thiab. Qhov no ces tej zaum yeej yog peb niam peb txiv coj peb tuaj mus nrauj zoo ntag, es peb niam peb txiv tsis zoo qhia rau peb es thiaj li ua li no rau peb. Hnub no lawm yav tom ntej ces hais rau nej rau leej niam hluas nawb, peb tsis mus tsev lawm. Hnub no lawm tod peb tsoo hav zoov hav tsuag no, peb mus ncaj mab los peb ua mab zog, peb ncaj suav los ua suav zog. Yog mus ncaj tus zoo lawv pub peb noj los peb noj, ncaj tus phem lawv muab peb tua los peb tuag xwb na. Nyob thaum no xya leej ntawm no nws thiaj li sib tham taug txoj kev no lawm thiab. Ces lawv thiaj li tsoo hav zoov hav tsuag tau xya hnub xya hmo. Nyob li ntawm xya leej ntxhais ntawm no, ces nws yog xya leej ntxhais huab tais xwb, txawm nws yuav yoo mov ntev npaum twg los yeej tsis tuag, tiam sis yeej tshuav txoj sia lawm thiab xwb. Lawv tsuas yog hais tias noj nplooj hmab nplooj ntoo, yam zoo noj ces noj, haus dej pab ntxiv thiab ces zoo lawv lub zog ib nyuag lub zog qub tuaj thiab. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no lawv thiaj li mus pom ib tug niam tais laus laus. Tus niam tais thiaj li hais tias, xya leej me ntxhais zoo nkauj, ua li cas hnub no nej ho tuaj txog ntawm no, es nej muaj xwm txheej dab tsi? Thaum no tus ntxhais hlob nws thiaj li hais tias, tus niam tais, hais li no rau koj nawb, tiag tiag lawm, peb yeej muaj nyob muaj niam muaj txiv, muaj vaj muaj tse, tiam sis peb niam peb txiv tsis yuav peb lawm, es thiaj li muab peb coj tuaj mus nrauj zoo. Ces peb thiaj li txiav txim siab tsoo hav zoov hav tsuag, peb thiaj li tuaj tshwm nyob rau ntawm koj lub tsev ntawm no xwb, nyob rau ntawm nej lub zos ntawm no. Nyob rau thaum no ces xya leej ntxhais no hais li no tag nrho, ces tus niam tais no thiaj li hais tias, ob, cov me nyuam, txhob poob siab, tuaj txog ntawm kuv no lawm ces nej ntshaw dab tsi kuv mam li ua rau nej los mas. Seb nej puas tshaib plab, yog tias tshaib plab no kuv mam mus ua zaub ua mov rau nej noj. Nej nyob dawb dawb tuav txhuv rau peb xwb na, li ntawd xwb los kuv yeej kam, kuv mam li mus nrhiav zaub nrhiav mov los rau peb noj. Nyob rau thaum no xya leej ntxhais no nws thiaj li zoo siab hlo ntag. Ces lawv thiaj li nrog kiag tus niam tais laus laus ntawm no mus. Tus niam tais ntawm no ces nws nrig ib tug pas plaub hau ces yeej dawb paug, cov plaub hau ntev ntev puag nram qhov rawv, Nyob rau thaum no, xya leej ntxhais thiaj li nrog tus niam tais ntawm no mus txog rau ntawm tus niam tais lub tsev. Ces tus niam tais thiaj li mus muab ib chav rau xya leej ntxhais ntawm no nyob tuav cos xwb na. Nyob rau thaum no, tus niam tais no nws yuav mus ua liaj ua teb mas yeej cia xya leej ntxhais ntawm no nyob xwb, tuav cos zom zeb, tuav txhuv tej ntawd, nyob noj nyob haus xwb ntag. Ces xya leej ntxhais ntawm no dawb dawb rog rog, zoo zoo nkauj, thiab lawv noj nqaij qab qab xwb ces lawv tseem zoo nkauj tshaj puag thaum lawv nrog lawv niam lawv txiv nplog nyob lawm thiab xwb. Nyob rau thaum no, ces tus niam tais laus laus ntawm no, nws niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, nws tab hais tias mus ua liaj ua teb. Ua ntej thaum nws mus ces nws thiaj li hais tias, hais li no rau nej xya leej ntxhais na, nej nyob ces nej rau rau siab tuav txhuv xwb, thiab rau rau siab zom zeb zom pob kws xwb na. Nej tsis txhob mus saib kuv lub txhab os, vim hais tias kuv lub txhab nws muaj dev vaug na, ib pliag tsam dev vaug tom nej. Nyob rau thaum no ces xya leej ntxhais nws mloog mloog lus tas zog li thiab. Txawm nyob los muaj rau ib hnub ces ua li cas xya leej ntxhais tus ntsia liaj rooj nws cia li txawj hais lus ntag na. Cia li hais tias, xya leej ntxhais huab tais, nej puas paub hais tias lub sij hawm no nej tuaj txog rau qhov twg lawm? Tam sim no ces nej tuaj txog rau Nyav teb lawm ntag na. Tus niam tais ntawm no ces nws tsuas yog ib tug niam tais Nyav ntag. Nyob rau thaum no xya leej ntxhais thiaj li hais tias, yuav ua li cas peb thiaj li ntseeg koj? Nej puas tau hnov thaum uas tus niam tais nws hais tias nws yuav mus ua liaj ua teb es kom nej tsis txhob mus saib nws lub txhab no? Nej tsis ntseeg kuv, nej sim mus saib seb mas. Nyob li ntawm tus niam tais lub txhab ces nws yeej ntes nej cov neeg muab dam tes dam taw cuag qav xwb ntag na. Tiam sis nyob li ntawm nej xya leej ntxhais mas tus niam tais ntawm no nws muaj lub tswv yim tshiab, nws yuav rau rau siab los muab txhuv muab mov rau nej noj, muab nqaij rau nej noj, kom nej rog rog zoo zoo nkauj ces nws mam haus nej cov ntshav xwb, nws yuav tsis noj nej cov nqaij na. Nyob rau thaum no xya leej ntxhais nws thiaj li poob siab kiag hais tias, ob, tej zaum ntshe yuav yog li ntsia liaj rooj hais lawm lauj. Txawm nyob los rau hnub thib ob kiag xwb, ces tus niam tais los nws kuj yuav rov qab mus ua liaj ua teb li qub. Tus niam tais thiaj li hais tias, kuv xya leej ntxhais, hnub no kuv yuav rov qab mus ua teb dua lawm, es nej nyob ces nej tsis txhob mus xauj kuv lub txhab na. Dev vaug loj loj, dev vaug heev heev li ib pliag dev vaug tom nej os. Ua li ntawd los mas niam tais, nyob rau hnub no ces tus niam tais no nws thiaj li mus lawm. Nyob rau thaum no lawv thiaj hais tus ntsia liaj rooj hais tias, ntsia liaj rooj, tus niam tais hais tias muaj dev vaug tom peb no, dev vaug nws yuav ua li cas peb thiaj li mus, dev vaug thiaj li tsis tom peb? Tus ntsia liaj rooj ntawm no thiaj li hais tias, xya leej ntxhais huab tais, yog hais tias nej xav mus saib tus niam tais lub txhab tiag tiag ces nej tos kom lub hnub ntseg na, lub hnub ntseg uas tshav kub kub ntawd ces cov dev vaug nws yuav tsaug zog lawm, nws yuav tawm los mus ziab tshav ntuj ces tsaug zog lawm. Ces nej yuav tsum mus pom hais tias hauv muaj dab tsi xwb. Nyob rau hnub ntawd lawv xya leej ntxhais thiaj li tos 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 lub hnub ntseg kiag, ces lawv thiaj li mus ces dev vaug nws tsaug tsaug zog tag zog lawm. Txawm hais tias lawv yuav muab diaj li cas los dev vaug nws yeej tsis quav ntsej yeej tsis hnov li lawm ntag. Nyob rau thaum no lawv thiaj li mus xauj ces ub mam li pom peb Hmoob peb Nplog, tsis hais pub yib pub thawj mab daum, nyuag Suav nyuag ub nyuag no uas yog peb Hmoob peb neeg nyob rau ntiaj teb no xwb ces yeej muab dam tes dam taw, tus twb tuag lawm los muaj, tus tes dam los kuj muaj, taw dam los kuj muaj, tej tug ces muab ntaus taub hau tawg tag los kuj muaj, tej tug ces plab hnyuv ces nws yeej tshau lug tshuav txoj sia ua nruj nriaj los kuj muaj. Ces thaum no xya leej ntxhais no thiaj li los kiag rau tom lawv qhov chaw no, lawv thiaj li sib tham hais tias, yuav ua li cas peb thiaj li dim tus niam tais no lauj? Thaum no xya leej ntxhais no thiaj li xav xav thiaj hais rau ntsia liaj rooj hais tias, Tus ntsia liaj rooj peb yuav ua li cas peb thiaj li dim tus niam tais poj nyav ntawm no? Nej xya leej ntxhais huab tais, yog hais tias nej tsis yog huab tais, ces kuv yuav tsis qhia rau nej, tiam sis lub ntuj pub nej coj los mus huab tais, tiam sis mas nej los yuam kev niam yuam kev txiv lawm xwb. Ces hais li no rau nej na, nej rau rau siab tuav txhuv kom txawm nkaus rau xya hnub. Nej tuav ib co, ces nej muab ib phoov tes tso rau hauv nej lub dab tsho. Nej tuav ib co, ces nej muab ib phoov tes coj los tso rau nej lub ceg ris na. Mas txwm nkaus rau xya hnub xwb, ces nej yuav tsum tau khiav, khiav raws kiag lub roob ntawm no mus kom kawg nkaus rau av xab xeeb kaum. Ces kuv tsuas paub qhia li no rau nej lawm xwb na. Nyob rau tam sim no xya leej ntxhais, nws thiaj li tau ua li tus ntsia liaj rooj hais, lawv tuav ib co ces lawv muab ib phoov ntsaws rau ntawm lub dab tsho tes. Nyob rau thaum no lawv thiaj li tuav tuav tau xya hnub ces tau xya leej ntxhais ntawm no nws thiaj li tau ib leeg ib tau tes txhuv ntau ntau tag zog puv nkaus caj dab tes caj dab taw. Nyob rau thaum no tus niam tais thiaj li rov qab mus ua liaj ua teb lawm. Ces xya leej ntxhais ntawm no nws thiaj li txiav txim siab khiav nyob rau hnub ntawd raws lub caj qaum roob uas tus niam tais ntawd nyob. Lawv thiaj li khiav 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 tsaus ntuj ntais. Thaum no tsaus ntuj lawm los lawv yeej tseem khiav li na. Thaum no tus niam tais los txog, tus niam tais hu hu hais tias, kuv xya leej ntxhais, kuv los txog lawm tuaj txais kuv li khoom. Kuv xya leej ntxhais, kuv tuaj txog lawm, kuv los txog lawm es kav tsij tuaj txais kuv li khoom no los yeej tsis pom li, yeej tsis hnov tuav cos, yeej tsis hnov zom zeb kiag li ntag na. Nyob rau thaum no, ces tus niam tais laus laus ntawm no nws thiaj li mus saib, ua cas xya leej ntxhais ntawm no khiav lawm tiag lauj. Thaum no, tus niam tais no mam li chim thiab npau taws hais tias, ua li cas es yus pub dev rog es dev tseem khiav thiab? Thib no mas kuv rho dev vog raws mas raws tau tus twg kuv muab ntxuag cawv kiag tus ntawd ntag no na. Nyob rau hmo ntawd tus niam tais thiaj li pw ib hmos kaj ntug plaws. Thaum no tus niam tais thiaj li daws kiag tus niam tais cov dev vog ces thiaj li raws ntxhiab ntawm xya leej ntxhais no mus raws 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 tau peb hnub peb hmo, yuav cuag txawm cuag tiag tiag li ntag. Tus niam tais no ces aub ces dev vog ces nws yeej tseem khij khij khawj khawj tuaj. Ho tus niam tais ces thiaj li qw hais tias, kuv xya leej ntxhais, nej tseem khiav mus qhov twg? No ces yog nyav teb ntag. Tiag tiag lawm kuv yeej xav muab nej noj, tiam sis nej yog xya leej ntxhais zoo nkauj, nej puas paub hais tias kuv yuav cia kom nej rog rog, es nej rog rog muaj ntshav ntau ntau kuv yuav nqus nej cov ntshav, nej puas paub li ntawd? Nyob rau thaum no xya leej ntxhais no thiaj li khiav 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 npaum cas los zoo li yus txog lub roob ces poj nyav txog lub hav, yus txog lub hav ces poj nyav txog saum roob lawm thiab xwb ntag. Vim hais tias xya leej ntxhais ntawm no los kuj yog xya leej ntxhais uas tsis tau khiav dua. Ho nyob li ntawm tus niam tais no ces nws yog poj nyav, nws ib ruam lub roob ib ruam lub hav xwb ces nws caum yuav cuag tiag tiag lauj. Thaum no lawv thiaj li los txog kiag ib tsob ntoo maib kub, lawv thiaj li los thov kiag tsob ntoo maib kub hais tias, hais li no rau koj tsob ntoo maib kub na, peb yog xya leej ntxhais, peb tsis paub hais tias peb yog huab tais los xyov peb yog ntxhais nom ntxhais qhev li cas peb tsis paub, tiam sis peb thov koj lub dag lub zog es koj muab peb coj los mus zais nawb, vim hais tias tus niam tais poj nyav caum peb lawm. Nyob rau thaum no ces tus ntoo maib kub no nws thiaj li tawg plho, ces xya leej ntxhais ntawm no nws thiaj li los nkaum kiag nyob rau hauv tus ntoo maib kub lub plawv lawm. Nyob rau thaum no tus niam tais poj nyav hu hu caum caum txhub txhub aub tuaj mus txog rau ntawm tsob ntoo maib kub ntawd los cia li ploj hauv li lawm. Ces tus niam tais poj nyav ntawm no tshawb tshawb nrhiav nrhiav los yeej tsis pom li, thiaj li noog tus ntoo maib kub hais tias, Yeej, koj niag ntoo maib kub ntawm ko koj tseem muab kuv xya leej ntxhais zais rau qhov twg lawm thiab? Nws tsuas yog hais tias tuaj ploj rau qhov no lawm xwb na, yog tias koj pom ces koj cia li muab rau kuv na. Nyob rau thaum no tus ntoo maib kub thiaj li teb kiag tus niam tais no hais tias, Ui, kuv nyob txhiab txhiab pua pua xyoo ntawm no kuv tsis tau zais ib tug neeg li lawm. Koj tsis ntseeg los koj kuj saib saum kuv tej tiaj taub hau tej qab xib taws los pob, kuv puas tau zais rau qhov twg? Nyob rau thaum no tus niam tais poj nyav nws thiaj tshawb tshawb puag saum tej ntsis ntoo, Tsawg qhov twg los yeej tsis pom li. Tus niam tais poj nyav no thiaj li chim chim lub siab tas zog. Chim chim lub siab tas zog ces cia li coj dev vaug rov qab lawm xwb. Nyob rau thaum uas tus niam tais poj nyav no rov qab lawm, tus ntoo maib kub thiaj li tawg plho, thiaj li tso xya leej ntxhais ntawm no mus. Thaum no xya leej ntxhais ntawm no thiaj li ua tus ntoo maib kub tsaug hais tias, ntoo maib kub, ua tsaug koj cawm peb txoj sia cia. Tiam sis peb los txog qhov no lawm ces peb tsis paub mus qhov twg lawm, es thov koj qhia kev rau peb thiab, es ntawm no nws yog rau qhov twg lawm? Thaum no tus ntoo maib kub no thiaj li hais rau xya leej ntxhais no hais tias, xya leej ntxhais huab tais, kuv yeej paub kawg thiab yeej pom kawg hais tias nej raug tus niam tais poj nyav no twb ntes los tau ib lub xyoo no lawm, tiam sis tus niam tais poj nyav no tsis tua nej. Tus niam tais poj nyav no yuav muab nej pub kom nej rog rog, nws yuav muab nej cov ntshav noj xwb. Tiam sis zoo kawg muaj tus ntsia lub rooj qhia rau nej lawm na. Hais li no rau nej os, nej los txog qhov no lawm ces yog ib qho zoo kawg nkaus. Nej taug lub caj qaum roob no mus kom txog rau puag nram av xab xoob kaum, ntuj kawg teb kawg, mus tsis tau qhov twg, ntsa zeb ntsa tsua lawm xwb. Ces nej mus nrhiav kom pom ib tsob paj os, tsob paj ntawd tawg liab daj xiav dub dawb, 12 yam paj nyob rau ntawd, tsis hais me kab me muv me ntsaum me ntab, lawv tuaj mus ntsauv ua vig ua voog nqaum paj nqaum nruas. Ces nej mus cheb ntawd, nej mus nyob ntawd zov na. Nej mus zov mas xya hnub xwb mas Caub Xeem Xais nws yuav tuaj mus de paj tuaj mus tha huab tais Phas Nyas Ees na. Ces nej mus nyob qhov ntawd zov seb Caub Xeem Xais nws puas yuav pab tau nej lawm xwb lauj. Yog hais tias Caub Xeem Xais pab tsis tau nej, ces tsis muaj leej twg pab tau nej lawm na. Nyob rau thaum no xya leej ntxhais ntawm no lawv thiaj li txiav txim siab taug lub caj qaum roob yuag yuag ntawd los mus rau puag nram av xeeb xoob kaum no lawm. Thaum los mus txog kiag rau puag nram no, ntuj kawg teb kawg lawm, mus qhov twg los zeb li zeb, mus qhov twg los tsua li tsua xwb. Thaum no xya leej ntxhais ntawm no nws thiaj li ua ib yam tus ntoo maib kub hais, lawv thiaj li mus nrhiav nrhiav pom ib tsob ntoo tawg xim paj liab paj daj paj dub paj dawb paj xiav, paj 12 yam paj nyob rau saum tsob ntoo saud. Tsis hais me ntab me ntsaum me muv me npooj npais, 12 yam tsiaj ces yeej tuaj mus ntsauv li li loo loo lom zem xauv npo xwb ntag. Nyob rau thaum no xya leej ntxhais thiaj li mus cheb hauv dub dub tos tau rau hnub. Lawv twb tag kev cia siab lawm hais tias tej zaum ntshe tsob ntoo maib kub dag lawv los mus poob zoo xwb. Thaum no los rau hnub thib xya, qab ntug ntsia ntsa iab, lub hnub tawm tuaj ci ntua, ua cas txawm hnov nees quaj heev lawm puag tim qab ntug tuaj ntag na. Nyob rau thaum no ces lawv thiaj li zoo siab hlo hais tias zaum no tej zaum yeej yog ib yam tus ntoo maib kub hais lawm ntag. Thaum no ua rau lawv zoo zoo siab tas zog, lawv thiaj li nyob kiag rau hauv qab ntoo. Thaum no Caub Xeem Xais nws thiaj li tuaj mus txog kiag rau hauv tsob qab ntoo. Ces thaum no xya leej ntxhais thiaj teb plhaw los mus txhom kiag rau Caub Xeem Xais tias, hais li no rau koj niag Caub Xeem Xais na, koj yog peb Hmoob ib tug huab tais, mas peb yog xya leej ntxhais, tiam sis peb yog xya leej nplog na, xya leej ntxhais nplog na. Mas peb hais rau koj, koj yuav tsum tau pab peb na, vim hais tias peb los poob zoo rau qhov no lawm. Peb nrhiav kev tawm li cas los yeej tawm tsis tau, peb nrhiav kev mus mus los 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 yeej twm tag lawm, peb los puag pem teb chaws Nyav los na. Es hais li no rau koj, es koj yuav tsum tau pab peb na. Nyob rau thaum no Caub Xeem Xais thiaj li hais tias, ua li no na, kuv pab tau nej kawg, tiam sis nej yuav hais li cas rau kuv es kom kuv thiaj li muaj siab pab nej? Nyob rau thaum no xya leej ntxhais ntawm no thiaj li hais rau Caub Xeem Xais hais tias, hais li no rau koj tus Caub Xeem Xais na, Peb xya leej ntxhais ntawd ces peb noj mov loj loj tas zog, tiam sis yog tias koj pab tau peb dim ntawm qhov no mus lawm, peb mam li txiav txim siab mus ua koj qhev nawb. Nyob rau thaum no ces xya leej ntxhais ntawm no thiaj li hais li no ces Caub Xeem Xais thiaj li hais tias, hais li no rau koj na, hais li no rau nej xya leej ntxhais na, kuv pab tau nej, tam sim no kuv muaj ib tug niam nyob rau tom tsev lawm thiab. Muaj ib tug niam nyob rau tom tsev lawm thiab, yog tias nej kam yuav kuv mas kuv yuav coj nej mus ua kuv xya leej niam na, xya leej poj niam. Vim hais tias kuv ces kuv yuav muaj poj niam coob na, kuv yog huab tais ces kuv siab loj, yog nej kam no ces kuv coj nej mus ua kuv xya leej poj niam. Tiam sis kuv muaj ib tug poj niam lawm ces nej yog tus niam thib ob, thib peb, thib plaub, thib tsib, thib rau, thib xya, thib yim na. Thaum no ces xya leej ntxhais ntawm no thiaj zoo siab hlo hais tias, ua li ntawd los tau lauj huab tais lauj, tsuas koj coj peb mus xwb. Thaum no Caub Xeem Xais saib los lawv kuj zoo zoo nkauj tas zog na, lawv kuj zoo zoo nkauj tas zog. Ces Caub Xeem Xais thiaj li los tau pab lawv nyob rau zaum ntawd. Thaum no tus niam tais poj nyav thiaj li nrhiav nrhiav qhov twg los yeej nrhiav tsis tau xya leej ntxhais ntawm no. Tus niam tais no nws thiaj li chim chim tas zog. Ces lawv thiaj li noog tau hais tias twb los mus yuav Caub Xeem Xais nyob rau sab Sov Tshoj teb lawm. Thaum no ua rau niam tais poj nyav chim chim tas zog. Niam tais poj nyav thiaj li mus hais rau niam tais poj nyav tus niam tais hluas hais tias, hais li no rau koj na, niam hluas na, xya leej ntxhais uas kuv tu los mus ntawd mas kuv tag mov tag zaub ntau dhau lawm. Yog hais tias kuv tsis tau noj xya leej ntxhais ntawd mas kuv tuag kuv yeej tsis qi muag li. Es hais li no rau koj, Caub Xeem Xais ces muaj cuaj tug poj niam na. Ces tus thib cuaj no no mas nws yuav cia nws cov poj niam xaiv na. Es yog hais tias koj kam no ces koj mus ua kuv txoj luag hauj lwm rau kuv. Nyob rau thaum no ces Thoj Xeem Xais thiaj li txiav txim siab yuav xya leej ntxhais no lawm. Ces thaum no tus niam tais poj nyav nkawd thiaj li sib tham li no tag lauj. Ces tus niam hluas los nws kuj yog hais tias zoo siab mus thiab. Thaum no nyob li ntawm Caub Xeem Xais nws yog ib tug neeg huab tais, nws ncig ntuj ncig teb los mus lawm. Nws kuj muaj li xya yim leej poj niam lawm thiab, tiam sis yeej tsis txaus nws lub siab li. Nws thiaj li hais tias kuv yim leej niam, kuv yog huab tais, kuv twb mus saib saub lawm, kuv yuav muaj li ntawm cuaj tug poj niam na, es cia kuv yuav ib tug niam yau ntxiv. Nyob rau thaum no yim leej poj niam hais tias, hais li no na, yog hais tias koj yuav yuav poj niam no ces cia peb mus xaiv tus twg peb nyiam zoo nkauj ces peb mam li cia koj yuav. Ho yog hais tias tus twg zoo nkauj npaum twg los yog peb tsis nyiam, ces peb yuav tsis pub koj yuav na. Nyob rau thaum no Caub Xeem Xais thiaj li hais tias, ua li ntawd los kuv yim leej niam los tsuas nej pom zoo xwb. Yog hais tias nej pom zoo lawm no ces kuv mam li ua li ntawd kiag no na. Nyob rau thaum no ces lawv thiaj li mus xaiv xaiv qhov twg los yeej tsis xaiv, xaiv tsis tau li. Txawm nyob los muaj rau ib hnub ces ua li cas lawv thiaj li mus txog rau tom ib lub khw ces pom ib tug ntxhais muag txiv qaum maj kiab, muag txiv hmab txiv ntoo, thiaj li mus saib tus hluas nkauj no zoo zoo nkauj tas zog. Lawv thiaj li hais tias, Caub Xeem Xais, yog hais tias koj yuav yuav ua poj niam ces koj yuav tus no na. Nyob li ntawm tus no nws yog ib tug neeg loj siab zoo nkauj, thiab tsis tas li ntawd nws yog ib tug neeg dawb mos phim koj heev, tseem zoo nkauj tshaj peb lawm, ces koj yuav tus no na. Nyob rau thaum no Caub Xeem Xais thiaj li hais mus hais tias, hais li no rau koj na, hnub no kuv yuav koj es koj puas kam? Tus hluas nkauj zoo zoo nkauj ntawd nws thiaj li hais tias, hais li no rau koj txiv huab tais na, tiag tiag lawm kuv yuav tsis tsim nyog yuav hais cov lus no rau koj, tiam sis koj yuav kuv los kuv yeej kam thiab, tiam sis koj twb muaj li ntawm yim leej poj niam lawm, Es yog hais tias koj kam es cia kuv mus ua koj tus niam loj no mas kuv kam, ho yog hais tias kuv yuav mus ua niam yau xwb no ces kuv tsis kam. Nyob rau thaum no yim leej niam no thiaj li mus saib saib tag lawv thiaj li hais tias, Ab, ua li ntawd los tau, tsuav koj muaj txoj kev sov siab xwb, vim hais tias peb xya leej viv ncaus ntawm no los peb txom txom nyem, peb tsuas yog tias los thawj koj xwb, seb niam loj hais li cas xwb. Nyob rau thaum no tus niam loj no thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau mas cia peb ua niam yau. Tus niam loj ces muab coj los mus ua tus niam thib ob. Ho nyob li ntawm tus hluas nkauj zoo zoo nkauj ntawm no tiag tiag lawm yuav yog ib tug niam tais poj hnyav, tus niam hluas na, thiaj li ua kom ib tug neeg zoo zoo nkauj tas zog. Nyob rau thaum no ces lawv thiaj li txiav txim siab yuav tus ntawd na. Ces tau tsis ntev tom qab xwb ces ua cas tus niam thib ob los yog hais tias lawv tus niam loj uas ib txwm yog Caub Xeem Xais tus niam nkauj txhav qaib tus txiv nraug txhav noog, ces lub sij hawm ntawd lawv ua tsov ua rog ces nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces tsuas tshuav lawv yim leej lawm thiab xwb na. Thaum no ces ua li cas txawm nyob los muaj rau ib hnub, ces ua cas xya leej ntxhais los yog hais tias xya leej huab tais uas yog Caub Xeem Xais tus poj niam, xya leej poj niam ntawd txawm nyias xeev siab nyias zom zaws. Ces thaum no lawv thiaj li xav hais tias tej zaum lawv muaj me nyuam lawm. Ces twb tau txwm nkaus li ntawm tsib lub hlis lawv mam li paub hais tias lawv muaj me nyuam nyob rau hauv plab lawm. Thaum no ces tus niam tais poj hnyav ntawm no thiaj li hais rau Caub Xeem Xais hais tias, Hais li no rau koj tus txiv huab tais na, ua li no na, koj xya leej niam ntawm no yog koj xya leej niam, niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, ho nyob li ntawm niam ob ces tuag lawm, tsuas yog tias tshuav xya leej lawm xwb. Ces hais li no rau koj, koj xya leej niam ntawm no mas nws muaj me nyuam lawm na, tiam sis yuav tsum tau coj mus saib, saib saub yuav hais li cas. Nyob rau thaum no ces lawv kuj mus saib saub na. Lawv kuj mus saib saub ces lawv thiaj li mus saib saub. Thaum no tus niam tais poj hnyav twb mus muab nyiaj muab txiaj coj los mus ntiav ntau ntau rau kom hais ib yam tus niam tais poj hnyav no hais. Nyob rau thaum no ces tus niam tais poj hnyav lawv thiaj li mus saib saub ces tus saub ntawm no thiaj li hais tias, Hais li no rau koj txiv huab tais na, tiag tiag lawm yuav tsis tsim nyog kuv hais rau koj, tiam sis hnub no koj tuaj mus saib txog saib pom lawm kuv yuav hais rau koj na. Koj xya leej niam ntawm no yog xya leej niam xyob txhiaj, xya plab me nyuam ntawm no mas yog xya plab me nyuam xyob txhiaj xwb. Mas tom ntej no yog hais tias koj xya leej niam ntawm no koj tsis muab kaus qhov muag mas lawv yug tau me nyuam mas lawv yuav los txeeb koj tus huab tais ua, lawv yuav muab koj tua pov tseg, lawv yuav muab koj tus niam loj tua pov tseg. Thaum no ces ua rau txiv huab tais nyuaj siab heev. Txiv huab tais thiaj li hais rau tus niam loj uas yog niam tais poj hnyav no hais tias, Koj niam yuav ua li cas? Tiag tiag lawm, kuv xya leej niam no kuv hlub tshaj plaws, tiam sis yog hais tias lawv yuav muab lawv cov me tub me nyuam yuav muab kuv tua pov tseg li no xwb no ces koj tawm ib lub tswv yim rau kuv, seb yuav ua li saub hais los tsis ua lauj. Nyob rau thaum no ces tus niam tais poj hnyav ntawm no thiaj zoo siab hlo xwb hais tias, Ua li no na, saub twb hais li ntawd lawm no ces cia wb muab lawv xya leej niam ntawm no lub qhov muag kaus na, muab kaus kom tav tom ntej no lawv yug me nyuam, ces lawv thiaj li yuav tsis los txeeb koj tus nom ua, thiaj li tsis yuav koob ntxhov rau lub teb lub chaw lawv yav tom ntej. Nyob rau thaum no ces Caub Xeem Xais thiaj li txiav txim siab hais tias, Ua li ntawd los ua li ntawd lauj. Thaum no thiaj li muab xya leej niam no coj los mus ntes, muab kaus qhov muag tus ib txog tus thib rau ces muab kaus ob lub tag nrho li lawm ntag. Ho nyob li ntawm tus thib xya ces kuj zoo zoo nkauj tas zog li thiab. Ces Caub Xeem Xais thiaj li hais rau tus niam tais poj hnyav los yog hais tias tus niam loj no hais tias, Hais li no na koj niam na, yog hais tias wb muab kaus tag nrho lawm no ces lawv yuav tsis pom qab nrhiav noj nrhiav haus ces yuav tab kaum wb xwb. Es yog koj xav li kuv xav thiab ces tus niam thib xya ntawm no, tus niam thib yim uas yog ntxhais nkauj ntxawm thib xya ntawm no, Ces cia wb kaus ib sab xwb, wb kaus sab xis xwb es tseg sab lauj na. Es thiaj li tus no thiaj li mus nrhiav tau zaub tau mov lawv noj thiaj li tsis tab kaum wb. Nyob rau thaum no tus niam tais poj nyab uas yog tus niam loj ntawm no thiaj li pom zoo thiab. Ces lawv thiaj li muab kaus cov qhov muag tag nrho lawm na. Nyob rau thaum no ces xya leej niam ntawm no quaj quaj chim chim tag zog. Nyob li ntawd lawv cov qhov muag muab kaus tau ces tus niam tais poj nyab ntawm no ua tus zwm cia khaws tseg rau hauv ib lub me nyuam hub. Tiam sis tiag tiag lawm, lub hub no ces nws tsuas lam khaws cia lawm xwb na. Nws twb muab ntim coj mus rau nws tus niam laus uas yog tus niam tais poj nyab laus laus ntawd lawm, twb muab xa mus rau sab Nyav teb lawm. Nyob rau thaum no ces lawv xya leej ntxhais ntawm no thiaj li muaj me nyuam txwm nkaus tau 9 lub hlis hauv plab ces lawv thiaj li yuav los mus yug na. Nyob rau thaum no ces lawv muab nkhaw rau hauv nkuaj ces nyias quaj nyias zom pes zaws vim hais tias lawv tsis muaj qhov muag lawm, ces lawv yuav mus siv chav dej li cas, lawv yuav mus ua li cas los tsw tsw phem yeej ua tsis tau li lawm. Ces thaum no Caub Xeem Xais thiaj li tsis hlub lawv kiag li, thiaj li tsis hlub, thiaj li txiav txim siab hais tias muab lawv xa coj mus nyob rau puag tom pob tsuas es hnub twg tuag lawm los kav liam. Nyob rau thaum no lawv thiaj li mus xya lawv cov me nyuam rau tom pob tsuas na. Thaum no lawv tshaib tshaib plab tas zog, dej los tsis tau haus, mov los tsis tau noj. Nyob li ntawm tus niam laus thib ib mus txog rau tus niam laus thib rau, ces lawv yug lawv cov me nyuam poob nthav xwb, lawv tshaib tshaib plab ces lawv twb mus muab muag sib dua noj tag. Thaum no nyob li ntawm ntxhais Nkauj Ntxawm uas yog tus niam thib yim, nws thiaj hlub hlub nws plab me nyuam, nws tseem muaj ib sab qhov muag ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias lawv yuav tsum muab noj thiab xwb, nws thiaj li txiav txim siab tsis nrog nws rau leej niam laus nyob lawm. Nws thiaj li mus rau puag tim qhov tsua ces nws thiaj li mus yug tau nws plab me nyuam. Thaum yug tau los ua cas yog ib tug tub ntxim ntxim hlub tas zog, dawb dawb mos mos phav phav tas zog. Ces nws twb tu tu los tau li ntawm plaub tsib hnub lawm ces nws mam li los. Thaum no nyob li ntawm rau leej niam laus mas tshaib tshaib plab tas zog. Nyob li ntawm tus ntxhais Nkauj Ntxawm los yog tias tus niam thib yim ntawm no, nws thiaj li tu tu nws tus me nyuam twb muaj li ntawm 5 lub xyoos lawm. Txawm nyob los muaj ib hnub ces ua li cas muaj ib tug dav los mus teb ntsiab nkaus ib tug qaib nyob puag pem plawv zos los mus. Thaum no ces tus niam thib xya tus me tub ntawm no mas tsis nco qab qhia npe lawm na. Nws kuj tsuas yog tsis tis npe tiam sis nws hu ib leeg xwb ces cia muaj npaj lab npaj lab no thiab xwb na, rau qhov hais tias tib leeg xwb ces muaj npaj lab no xwb. Thaum npaj lab pom kiag tus dav no ya los mus ces npaj lab thiaj li qw tawg ntho yoj tes yoj taw uas nws tus dav ntawm no ntshai, tus dav thiaj li muab tus me nyuam qaib thaib ntawm no tso plhuav. Thaum no lauj, tus npaj lab ntawm no, me nyuam npaj lab ntawm no thiaj li mus khaws tau tus qaib ntawm no coj los mus tu. Thaum khaws tau tus qaib ntawm no coj los mus tu loj lawm, tiav qaib lawm, coj mus sib ncaws qab zej hauv zos, cov me nyuam uas yog me nyuam nom me nyuam tswv, lawv cov qaib lawv hais tias ncaws keej keej coj los mus ncaws nrog npaj lab tu ob peb nplawg xwb ces tuag lawm. Thaum no ces npaj lab nyiam nyiam tso qaib sib ncaws tas zog. Ces cov me nyuam zej zog thiaj li hais tias, hais li no npaj lab, peb tso qaib sib ncaws na, koj tus qaib ntawm ko mas ncaws keej kawg nkaus li, tiam sis yog tias swb lawm no ces peb muab koj tus qaib tua noj na, tiam sis yog koj yeej ces tag dawb. Thaum no npaj lab thiaj li hais tias, hu, yus hais dab tsi li ko? Yog hais tias kuv swb lawm, kuv tus qaib swb lawm no ces nej muab kuv tus qaib coj mus tua noj tag dawb tuag dawb xwb, tiam sis yog kuv yeej lawm ces nej ntim ib leeg ib qho txhuv tuaj mus rau kuv xya leej niam noj, vim tias kuv xya leej niam yog xya leej niam ua dig muag tsis pom kev, nej puas pom zoo? Thaum no cov me nyuam zej zog nws thiaj li hais tias, yog tias koj kam no los peb ua li ntawd tiag, tsuav peb tau ncaws nrog koj tus qaib xwb ces zoo siab lawm, Nyob rau thaum no lawv thiaj li sib twv no. Cov neeg zej zog me nyuam zej zog leej twg li los ncaws yeej tsis yeej npaj lab tus li. Ncaws ob peb nplawg xwb ces npaj lab tus muab tuav caj pas nchov ob peb nplawg ces tus tuag los kuj muaj, tus caj dab lem lem los kuj muaj, dam tis dam taw los kuj muaj tag li na. Nyob rau thaum no ces npaj lab thiaj li nrov koob nrov npe mus txog rau Caub Xeem Xais. Thaum no Caub Xeem Xais los nws kuj tsis quav ntsej li thiab, ces txawm nyob los muaj rau ib hnub, ces muaj ib tug huab tais me nyob rau sab Sov Tshoj thiab. Nws nyiam nyiam tso qaib sib ncaws, nws thiaj li hais rau huab tais, thiaj sib ncaws yuam huab tais ntag. Nws thiaj li hais tias, hais li no rau koj na, Caub Xeem Xais na, hnub no kuv tuaj qhov no mas tsis yog tuaj cog kev phooj kev ywg, tiam sis tsis yog tuaj yuav ua yeeb ncuab yuav ua rog rau koj. Tiam sis hnub no kuv yuav tuaj tso qaib sib ncaws nrog koj yuav huab tais. Yog hais tias koj swb kuv lawm no ces muab koj lub meej mom huab tais rau kuv. Ho yog hais tias kuv swb lawm no ces kuv mam li rov qab mus ua kuv zej kuv zos, kuv mam rov qab mus ua koj qhev, mus ua tub pej xeem li qub. Nyob rau thaum no ces Caub Xeem Xais los nws kuj nyuaj siab thiab lawm, vim hais tias nws kuj yog nyuaj nyuaj siab vim hais tias nws tsis yog ib tug neeg nyiam nyuj sib nraus, tsis nyiam qaib sib ncaws. Thaum no cov me nyuam zej zog thiaj li hais rau Caub Xeem Xais hais tias, Caub Xeem Xais, koj tus me nyuam ntsuag na, Npaj Lab na, nws tus qaib ncaws keej tag muam ntawd, koj kuj mus coj nws los mus los pob. Thaum no ces Caub Xeem Xais thiaj li ras dheev txog hais tias, tej zaum ntshe yog lawm kuv tus me nyuam, nws muaj ib tug qaib thiab, cia kuv mus hais seb nws puas kam. Nyob rau thaum no ces Npaj Lab txiv uas yog Caub Xeem Xais thiaj li tuaj hais Npaj Lab ntawd na, Ob, me tub, tiag tiag lawm kuv yuav tsis tuaj thov txog koj lub dag lub zog, vim tias kuv yeej tsis hlub koj xya leej niam yeej muab nej coj tuaj nrauj zoo ntawm pob tsuas ntawm no tiag. Tiam sis hnub no lawv yuav tuaj txeeb kuv tus huab tais, es yog tias koj kam no ces hnov tias koj muaj ib tug qaib sib ncaws keej keej tas zog. Yog koj kam no ces coj koj tus qaib mus sib ncaws, es koj yuav nyiaj yuav kub npaum li cas kuv mam li muab rau koj. Hais li no rau koj txiv, koj yeej tsis yuav kuv xya leej niam lawm tiag. Tiam sis hnub no yog tias kuv coj koj, koj coj kuv tus qaib coj mus sib ncaws yog tias yeej lawm, ces thov koj hlub kuv xya leej niam, es ua mov rau kuv xya leej niam noj, coj peb los mus nyob tom vaj loog huab tais. Nyob rau thaum no ces Caub Xeem Xais thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Thaum no ces Caub Xeem Xais thiaj li coj tau Npaj Lab los mus ces lawv thiaj li tso qaib sib ncaws. Lawv tus qaib ces thiaj li sib ncaws sib ncaws ib hnub tsaus ntuj ntais thiaj li ua rau txiv xeev laus tus tuag lawm na. Nyob rau thaum no ces txiv xeev laus thiaj li rov qab mus tsev ua rau Caub Xeem Xais mas zoo siab tas zog thiaj li mus coj tau Npaj Lab xya leej niam coj los mus nyob rau hauv tsev lawm. Nyob rau thaum no ces tus niam tais poj nyav nws thiaj li nyuaj siab lawm na. Ub, nyuag Npaj Lab ntawm no nws yog ib tug me nyuam yaus xwb tiam sis nws laj lim tswv yim ntse heev. Yog tias tsis muab nws txov puag thaum nws tseem yau me no mas lwm hnub nws loj tuaj, yus ces yuav tau kev koob ntxhov, xyov yus puas tseem yuav muaj txoj sia nyob lawm na. Yus tsum siv tswv yim es muab nws tua pov tseg. Tiam sis yog tias kuv tua ntawm kuv ob sab tes xwb ces tej zaum ntshe Caub Xeem Xais nws yuav paub. Ces ua li no ces kuv mam sau ntawv mus kom niam laus nyob rau sab Nyav teb ntawd muab ntxus kiag, muab ntxuag cawv kiag thiab xwb no na. Nyob rau thaum no ces tus niam tais poj nyav uas yog niam loj, Caub Xeem Xais tus niam loj no thiaj li hais tias, No koj txiv, kuv muaj ib tug niam laus mus yuav txiv nyob rau Nyav teb, mas hais li no rau koj, yog tias koj kam no ces cia Npaj Lab mus kawm tes taw nyob rau Nyav teb 9 lub xyoo. Tam sim no Npaj Lab twb muaj li ntawm 6 lub xyoo lawm ces mus kawm 9 lub xyoo kom Npaj Lab muaj li ntawm 15 lub xyoo ces Npaj Lab yuav los mus tuav koj tus nom, ua koj tus nom na, vim hais tias kuv los kuj tsis muaj me nyuam, ho nyob li ntawm koj xya leej niam ntawd los kuj dig muag tag lawm thiab. Koj puas pom zoo? Thaum no ces Nyob li ntawm Caub Xeem Xais ces tsuas yog hais tias yuav Caub Xeem Xais tus poj niam ntawm no lub siab xwb. Vim hais tias thaum yuav mus yuav ces yeej lav txhua tsav txhua yam lawm. Thaum no ces nkawd thiaj li txiav txim siab yuav muab uas Npab Lab xa coj mus kawm nyob rau Nyab teb na. Nyob rau thaum no ces tus niam yau los yog tus niam loj, tus niam tais Nyav ntawm no thiaj li hais tias, hais li no na, koj sau ib tsab ntawv, sau ib tsab ntawv mus es kuv mam li xa me tub mus kom txog rau, uas kom pom txoj ncauj ke mus rau Nyab teb, es kom Npab Lab mus kawm tau tes taw nyob rau Nyab teb na. Nyob rau thaum no ces tus niam loj nws thiaj li sau na, Caub Xeem Xais kom tus niam loj sau. Nyob rau hauv thaum uas tus niam loj sau ces tus niam loj thiaj li sau hais tias, hais no rau koj na, niam laus na, kuv muaj ib tug tub hu ua Npaj Lab no, nws yuav tuaj rau koj teb chaws mas koj tau yuav tsum qhia tes taw kom nws txawj tes taw nws yuav los kav lub ntiaj teb, yuav los mus ua Caub Xeem Xais tus nom na. Thaum muab coj los nyeem rau Caub Xeem Xais mloog ces nws yog li no. Tiam sis nyob hauv tsab ntawv tiag tiag ces thaum no tus niam tais poj Nyav los yog lawv tus niam loj ntawm no thiaj li sau hais tias, hais li no rau koj na niam laus na, tus ntawm no mas nws yog Npaj Lab na, nws yog Npaj Lab, nws yog koj xya leej ntxhais tus me tub na. Nws yog ib tug neeg txawj ntse heev, tam sim no yog me nyuam yaus xwb, nws twb txawj ntse tag npaum no lawm. Yog hais tias wb tsis muab ntxuav muab ntxus puag thaum tseem yog me nyuam yaus no ib pliag tsam ces loj tuaj, wb ho nyuaj nyuaj wb thiab. Ces kuv xa nws tuaj muab rau koj ntxuag cawv kiag ntag na. Nyob rau tsab ntawv ces sau li no. Thaum no ces Npaj Lab thiaj li tuaj mus lauj, tuaj mus tau xya hnub xya hmo. Ces thaum no ua li cas huab tais Phas Nyas Ees nyuaj nyuaj lub siab tag zog. Huab tais Phas Nyas Ees thiaj li hais tias, ua li cas hnub no nyuaj nyuaj siab, cia kuv sim qhib rooj ntug seb, saib rooj ntug seb, saib ntiaj teb seb yog ua li cas. Thaum no ces huab tais thiaj li qhib hlo rooj ntug puag saum ntuj los mus saib ntiaj teb. Ua li cas Npaj Lab thiaj li pw tib tug plab liab ploog nyob rau hauv ciam teb Nyav thiab ciam teb Sov Tshoj lauj. Thaum no ces huab tais Phas Nyas Ees thiaj li nqis kiag saum ntuj los thiaj li hais tias, Npaj Lab, Npaj Lab, Npaj Lab, sawv tam sim no koj tuaj mus dab tsi? Es yog ua li cas koj tuaj txog ntawm no? Thaum no ces Npaj Lab thiaj li quaj dhev hais tias, Txiv huab tais, tiag tiag lawm koj tso kuv los nyob rau hauv ntiaj teb no los mus huab tais, tiam sis kuv yuav tau tuaj mus kawm tes taw nyob rau kuv niam loj tus niam tais laus nyob rau Nyav teb na. Yog li ntawd koj puas muaj ntaub muaj ntawv muab los rau kuv nyeem seb. Nyob rau thaum no Npaj Lab yeej tsis tau paub ntaub paub ntawv dab tsi kiag li. Ces huab tais Phas Nyas Ees thiaj li nthuav kiag tsab ntawv, ces thiaj li hais tias, Niam laus na, no yog Npaj Lab, nws yog ib tug neeg txawj ntse heev, tuaj txog ces koj kav tsij muab ntxuag cawv kiag xwb ntag. Thaum no Npaj Lab nws hnov tau lo lus no ces Npaj Lab thiaj li quaj dhev hais tias, Huab tais Phas Nyas Ees lauj, yog tias tsis muaj koj ces ntshe kuv ntshe kawg tuag li. Zaum no ces kuv tsis mus kawm txuj kawm ci, kuv yuav rov qab mus tsev xwb lauj. Thaum no huab tais Phas Nyas Ees thiaj li hais tias, Hais no rau koj na Npaj Lab na, koj mus tsev los koj tus niam loj yeej yuav nrhiav txoj hau kev muab koj txov kiag. Ua li no kuv mam li pauv koj daim ntawv, pauv koj daim ntawv es koj mus kawm tes taw nyob rau Nyav teb kawm 9 xyoos ces koj rov qab los, ces koj mam li los muab koj tus niam loj ntawd tua pov tseg na, rau qhov koj tus niam loj ntawd mas nws yog ib tug Nyav na, nej niam loj ntawd na. Mas koj mus kawm 9 xyoos rau rau siab kawm kom koj yog ib tug neeg tshaj lij, kom koj yog ib tug neeg uas ya tau mus qhov twg los kom mus tau, mus saum nplaim dej los kom mus tau, hauv qab av los kom mus tau na. Thiaj li muab pauv tsuag tsuag rau tag nrho thiaj li sau hais tias, yog hais tias Npaj Lab tuaj txog lawm kom qhia tes taw kom txwm 9 lub xyoos es mam li los mus tsev. Yog nws tus niam tais hluas ntawd tus me tub kiag ntag. Nyob rau thaum no ces Npaj Lab thiaj li sawv kev zoj tuaj mus lawm lauj, thiaj li tuaj mus rau puag tom Nyav teb lawm. Thaum tuaj mus txog rau Nyav teb ces thiaj li mus txog rau ib lub zos thiaj li mus noog hais tias, tus niam tais no zoo li no, plaub hau zoo li no, nyob qhov twg? Thaum no ces lawv thiaj li qhia na, lawv thiaj li qhia kom uas tus npab lab ntawm no mus txog rau tus niam tais no. Ua ntej ntawd ces huab tais Phaj Nyaj Ees thiaj li hais tias, npab lab na, koj mus ces koj tsis txhob pw hauv tus niam tais ntawm no tsev os, koj mus nrhiav lwm tus lub tsev xwb na no na. Ces nyob rau thaum no npab lab thiaj li mus pom kiag rau tus niam tais uas yog tus niam tais poj nyav no lub tsev, ces thiaj li mus kawm tes taw nyob rau tus niam tais poj nyav. Tiam sis npab lab yeej tsis kam pw li. Npab lab thiaj li mus thov ib tug niam tais laus laus lub tsev pw thiab xwb na. Es yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, xws li zaj ntawm no, ntu ntawm no los kuv muab tham tau ntev ntev kawg li lawm, twb tau li ntawm ib xuab moos no lawm thiab. Ces cia kuv muab cheem tseg li no thiab tso, es cia tom ntej no kuv mam rov qab mus piav ntu ob thiab kom nej cov mloog los nej tsis txhob nkees nkees mloog thiab. Rau qhov tias peb cov nyuam qhuav xyaum piav no xwb ces peb tsuas yog hais tias qhov piav qeeb piav nrawm li cas los kuj tsis paub thiab na. Es cia kuv muab cheem tseg li no tso, es ntu ib kuv muab cheem tseg no cia peb mam li mus sib ntsib dua ntu ob, uas cia kuv mam muab piav seb npab lab yuav tuaj mus kawm tes taw zoo li cas, thiab yuav ntsib leej twg, yuav ntsib tus hluas nkauj li cas, thiab npab lab yuav yog ib tug neeg tshaj lij txawj ntse zoo li cas na. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhia tus, nej los mus nrog kuv koom mloog los txog tav no thiab nawb mog, es ua tsaug ntau.